Салават, Зилә, Ләйсән, Уралтау, сортлы лимондар һәм үҙебеҙҙең банан, кофе, папайя. Бұларҙың барыһы Өфө лимонарийында үҫтерелә. Башҡалабыҙҙа уникаль тәжрибә майҙансыҡ асылыуға быйыл 35 йыл. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Өфө лимонарийының етәксеһе, Рәсәйҙең атҡаҙанған урмансыһы һәм биология фәндәре кандидаты Фәриҙә Садыҡова. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Ихлас күңелдән һеҙҙе үҙебеҙҙең студияла сәләмләйбеҙ һәм әйтегеҙ әле, ысынлап та был Өфө лимонарий ул Рәсәйҙә берҙән-бер генә ойошмамы? Әлбиттә, бәләкәй лимонарийҙар хәҙер асыла башланы, ләкин беҙ беренсе булып, бына әйтәбеҙ бит инде, ошо көньяҡ Уралда беренсе тапҡыр грунтта ултыртҡан майҙанлы, ҙур майҙанлы, 1 гектарлы лимонарий булып торабыҙ. Әйтергә мөмкин, иң төньяҡ лимонарий булып торабыҙ. Иң төньяҡ. Бына 35 йыл элек ул асылған. Ниндәй маҡсаттан ғалимдар бына шундай лимонарий беҙгә кәрәк икәнлеген раҫлағайны, иҫбатлағайны? Әлбиттә, уның иң тәүҙә был кәрәк тип уйланылар, сөнки быны уҡыу тәжрибә йәки фән буйынса түгел, инде лимон үҫтереп, уны консервация эшләргә тип беҙҙең идеяны, беҙҙең элекке министр, элек шул ваҡытта эшләгән Марсель Хәбибулла улы Абдулов, уның идеяһы ул инде ошо лимонарийҙа лимондар үҫтереп, шуларҙы цехҡа консервация эшләргә тип, эшкәртергә тип. Производство тарафынан һәм беҙҙең ул ваҡытта эшләгән цех бал фасават итәйне. Бал, балан, ҡайын һуты, шундай бәшмәктәр, мышы ите, шундай. Ләкин ҡайһы ваҡытта балдарҙы эшкәртеп бөткәс, ҡышҡыһын унда эшкәртергә сырье булмай ине. Шуның өсөн ул төмәндән гел барып алып, клюкваны алырға алмайыҡ, йәки ошо беҙҙең баҡса бар ине, лесничествоның баҡсаһы бар ине, 6 гектарлыҡ, шунда лимонарий эшләп, шул лимондар ҡышҡыһын өлгөрә бит инде. Шуларҙы переработкаға эшләргә тип, шундай маҡсат менән башланған ине. Һәм бына мин әле тапшырып башланғанда һанап үткән сорттар, Салауат, Зилә, Ләйсән, Уралтау, улар бына ошо 35 йыл эсендә сығарылған сорттар лимондарҙың, шулай бит? Уларҙы беҙ 2009 йылда госсорт комиссияға алып барып, уларҙы госреестрға индерҙеләр һәм беҙҙең Башҡортостан сорттары тип һанала. Кем ышанмай, нейҙән ҡарарға мөмкин. Патенты бар, тимәк, ҡағыҙ менән теркәлгән. Госреестрда, Рәсәй Федерацияһының госреестрында. Документы бар, теркәлгән. Тимәк, маҡсатҡа өлгәштек. Үҙебеҙҙең лимон, үҙебеҙҙә Өфөлә үҫтерелә. Беҙҙең сорттар был, беҙҙең Башҡортостан сорттары, үҙебеҙҙең Өфө лимонарийында үҫтерелә. Һәм тағы икенсе сорттар әлбиттә күп, ләкин беҙ иң тәүҙә үзбәк сорттарын үҫтерҙек, хәҙер дә үҫтерәбеҙ. Улар бик уңышлы сорттар, юбилей һәм Ташкент сорттары. Һәм тағы ла беҙҙең сорттар популяр сорттар инде хәҙерге көндә. Бөтә Рәсәйҙә, сөнки Рәсәйҙә икенсе төбәктәрҙән беҙгә шул беҙҙең сорттарҙы алабыҙ тип киләләр. Үҫентеләрҙе. Үҫентеләр етештереү буйынса ла һеҙҙең эшегә туҡталмай, шулай бит? Әлбиттә, беҙҙең плантация 1 гектар һәм шул плантацияла, әлбиттә, улар әйтәләр инде маточниктар тип әйтәбеҙ, шуларҙан тағы ла үҫентеләр үҫтерәбеҙ, үрсетәбеҙ беҙҙең шунда. Үҙебеҙҙең сорттарҙы ниндәй бөтә нисектер ҡырҡып үҫтереп була, шуны инде үҫтерәбеҙ. Һеҙ бында бары тик үҫтермәйһегеҙ генә бит инде, был ҙур фәнни эш тә, шулай бит, сөнки әлеге ваҡытта бына инҡар итеп булмай, климат үҙгәрә, һәм ниндәйҙер сорттарҙы инде моғайында асыҡ һауала тип әйтмәһәм дә үҫтереп булалыр. Әле ул тиклем үк түгелме үҙгәрештәр? Әлбиттә, субтропик үҫемлекте беҙҙең асыҡ һауала үҫтереп булмай, бер нисек тә булмай. Ҡайһы бер үҫемлектәрҙе беҙҙең яҡта, беҙҙең Башҡортостанда үҫтерә башланылар, мәҫәлән, каштан. Элек хатта бала мин бәләкәй саҡта туйын ла үҫмәй тип иҫбат итәләр. Хәҙер ҡышлай ҙа хатта. Хәҙер ниндәй сорт алһаң да, төрлө сорттар. Элек беҙҙең ботаника баҡсаһында, шунан һуң беҙҙең
лесхозларда шуны үстереп карайдар инде, уны ипләп кенә, йылытып кына, кышкылыкка каплап кына, шулай итеп кына үстерәләр инде. Ә хәзерге вакытта каплап та тормайдар, һәйбәт үсә. Климат әлбәттә үзгәрә. Һәм бына үзебездә хатта банан, кофе үстерә башлаганбыз. Безнең шартларда әлбәттә бына унда нисек ине безнең ул вакытта грунтта үсмәй бер нимәлә, тик контейнерларга гына утыртып дип. Ә грунтта улар өшөйдәр дип шулай дип әйтәләр инде. Ә без беренче тапкыр лимондарды грунтка утырттык. Грунтка тамырлары менән. Шул ук вакытта бына һуңгы елларда без банандарды ла, папайларды ла бөтәһен дә грунтка утыртабыз һәм уларны күзәтәбез. Улар уңыштар бирәләр, бик күп кенә уңыштар бирәләр. Безнең, минеңсә, кояш җитмәһә лә, безнең еребез, безнең почва дип әйтәбез инде, безнең тупрак, шул хәтлем матдәләре күп, һәйбәт, безнең тупрак бик һәйбәт. Минеңсә, теге көньяк аналогтарга караганда, кояш әз булһа ла тупрактар һәйбәт дип әйтер инем. Касан беренче тапкыр банан, кофе үстереп каранык? Без ул кофе инде бер 25 ел үстерәбез, артыгы менән ул кофены бер генә үтенте ине, шуны үстереп, һуңнан үрсетә башланык. Кофе бирәләр, без уны үтентеләр яһайбыз да, кешеләргә үтенте һатабыз. Үсемлекләрде бәләкәс кенә контейнерларда. Шунан тагыла бер нисә урынга кеше ул төптә ине, кеше күрһен дип алгарак утыртык. Һуңнан безгә ошо Компан дигән кофейнялар бар, бит шулар килеп каранлар да, һеҙҙә шул хәтлем кофе күп үсә икән. Алып карагыз, безнең кофенан да эшләп карагыз дип. Эшләп карагандар, улар хәзер Уфачины дигән исемлек яһайдар безнең кофены кушып. Без оны күнәкләп, бидрәләп йыя инек һәм уны үтенте күп булып китә. Хатта бөтәһен дә үтентегә ебәрү. Шул тиклем әрһеҙме? Үтәләр, шунан һуң улар да шуны ала башланылар һәм шул Уфачины хәзер Үҙебеҙҙең кафеларда тәмләп ҡараған мөмкин. Мөмкин. Унда әлбиттә теге кофе гына түгел, улар беҙҙең Башҡортостанның үләндәрен дә ҡушалар, ахыры шундай үҙҙәренең рецепттары бар инде. Барҙыр. Серҙәре һеҙҙеке лә бар, уларҙыҡы ла бар тигәндәй. Ә бына папайя, ул шулай уҡ ят үҫемлек. Папайяны беҙ әлбиттә үҫеп китер тип бер нисек тә уйламағайным мин. Сөнки уны мин Дубайда бер күргәҙмә ине, теге бөтә донъя күргәҙмәһе. Унда емештәр, еләктәр, сәскәләр күргәҙмәһе донъя буйынса. Һәм ул шуны миңә специалист дип миңә бер папайяны бүләк иттеләр. Ул шунда йомро гына ине, шуны мин алып ҡайттым, шул көй алып ҡайттым да, эсен ярып ебәрһәк, унда ҡап-ҡара орлоҡтар. Һәм орлоҡтарҙы беҙ сәстек тә. Контейнерға мәләтеп ергәме? Контейнерға сәстек, рассады һымаҡ үҫтерҙек. Контейнерда ул сәскә тала, ҡойола ла ҡуя. Мин әйтәм, ярар коллекция фондында ултырһын, күрһәтергә кешеләргә дип. Шунан нисектер уйлап ҡуйҙым инде. Әйҙәгеҙ тағы ергә ултыртайыҡ. Тропик үҫемлек бит, беҙҙә температура субтропик, лимондар субтропик үҫемлектәр. Был тропик үҫемлек бит инде. Шулай да ултыртып ҡараныҡ. Ултыртҡан ул тиҙ генә үҫә, тиҙ генә емештәр бирә башланы һәм беҙ плантацияны киңәйттек. Үҙегеҙ ошо папайя раҫлап тора, тимәк, беҙҙең тупраҡтың ни тиклем бай булғанын, шулай бит? Эйе, беҙҙең тупраҡта уға бик яраҡлы булды һәм һәйбәт итеп үҫеп китте, емештәр бирә һәм беҙ хатта уны ҡайһы буш урын бар, шунда ултыртабыҙ. Буш урын 1 гектар әлбиттә беҙгә бәләкәй, унда бөтә үҫемлектәрҙә бик һәйбәт инде. Беҙгә тағы ла күберәк майҙан кәрәк инде. Һәм бына ошондай майҙанда эшләр өсөн унда ғалимдар да кәрәк. Унда моғайын йәш ғалимдарҙы бер саҡырыр өсөн, ҡыҙыҡтырыр өсөн һеҙ башҡа дәүләт аграр университеты һәм урман хужалығы техникум студенттары менән эшләйһегеҙ, шулай бит? Беҙ аграр университет менән, икенсе колледждар менән дә, беҙ күп бында ошо профиль ниндәй бар, биология факультеты менән беҙҙең Өфө университетында элек биология, ул хәҙер Институт природы и человека тип атала. Улар менән эшләйбеҙ бик, улар хатта беҙҙең үҫемлектәрҙе үҙҙәренең лабораторияһында инвитро менән
үрсетеү менән дә шөгыльләнәбез. Безнең аспиранттар бар, аспиранттар, магистрдар, бакалаврдар, бөтәһе лә ниндәй материал ала, без һәр вакыт уларга тик шатбыз. Һәм медицина университеты менән без каты эшләйбез, унда фармацевтика факультеты менән улар өчен дә файда, безнең өчен дә файда, шулай дип әйтер инем, чөнки уларның шундай химик анализдар эшләйдәр безнең үсемлектәргә һәм безнең емештәргә. Уларның бик шундай төпле лабораториялары бар һәм ошо безгә бигрәк тә кызык. Бына элек аналогтар, көньяк аналогтары һәм бездә үткән емештәр нисегрәк икән дип. Шуның өчен без улар менән эшләйбез, фармацевтика факультеты менән. Безнең ердә, безнең тупракта үскәндәрнең ниндәй микроэлементларга бай була, шулай бит. Шуны тикшереп, шулай инде уларда студенттар, магистрдар бөтәһе лә фән эшләре эшләйдәр. Фән эшләре күп эшләйдәр. Һәм хәтта башка ердән дә университетлар менән, хәтта авиация һәм нефтяной университет менән дә эшләйбез. Димәк, республиканың бөтен югары уку йортлары менән һәм урта профессиональ уку йортлары менән берлектә эшләйбез дигән. Без улар урта профессиональ студентлары менән безнең унда майданчык эшләнек, хәзерге көндә бит инде чемпионат үткәрәләр. Элек WorldSkills дип әйтәләр, хәзер молодые профессионалы дип әйтәләр. Шул яшь профессионал майданчыгы бит ландшафтный дизайн буенча компетенцияга бит яуаплы республика буенча. Һәм унда бөтә колледждар һәм мәктәп укучылары ла килеп бездә шунда чемпионаттар үткәрәбез. Тәүдә өйрәтәбез, шуннан чемпионаттар үткәрәбез. Безнең укытучылар, техникумның укытучылары менән берлектә. Фәртәвәлевна, әлеге вакытта лимондың нинди яңгы сорттар, я булмаһа нинди үсемлектәр үстерү менән шөгыльләнәһегез, нинди асыштар алып барыла? Без әлбиттә бына хәзер помело бар, безнең пампельмус, шеддок диләр инде. Төрле исеме бар аның. Помелоны ҙур хаталар, уны шулай дип беләләр кешеләр, ләкин фән буенча пампельмус дип атала. Һәм пампельмусты без Өфө сортын сығардык. Өфө сортын ул помело бигрәк емештәр яхшы бирә, бернисә ел үтә, бит инде теге алдан югырмәткә тигәндәй төрле яктан тикшердек, кайһы ердән ниндәй бар икән. Ул бездә үтә торган помело булды. Уны Өфө помелоһы дип атанык. Һәм тагы ла бына папайя, чөнки мин алып кайткан папайя, ул икенче төрле папайяны, йомро гына. Без уны ултырткас, улар безнең теге менә кабачки була бит, шунда онса булып килеп сыктылар. Онлар тимәк теркәргә кирәк. Уларда ла теркәргә дип безнең планда бар әлбиттә. Уңыштар теләйбез һеҙгә эшегеҙҙә һәм тагы ла бер тапҡыр юбилейығыҙ менән, ойошманың юбилейы менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп Өфө лимонарияның эшмәкәрлеге тураһында беҙ уның етәксеһе, ғалим селекционер Фәридә Садыҡова менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.